Dungi nina debatama mahdok si Jacob bohat maho laon nakok tu betel ingani marisi jalai paudi disi sada langgatan di debata nani idam di nama purisio maradapun si Esau hami. Jadi dok si Jacob mamadok dengan nas sabagas do tu sude dengan nai pabolok ko namu madebata sileban akan apiniok munai manguras mahamu jala salini hamu ulos munai beta maita ndako tu betel asau pauli di sisa langgatan di debata nama ngalusi yau di hari hago taki cara didongani yau di dalan nahu dalani i. Jadi di parlion bema tu si Jacob sude debata sileban akan na di tangan na sidai go dia ting-ating akan na dipinggol na sidai dungi ditabu si Jacob mai tutogu di hau ara na di labung di sikem dungi bogat mana sida ditakuti debata ma aka huta na humaliam na sidai asau nang dilele aka anak ni si Jacob. Jadi tolhas ma si Jacob tu huta lus na ditano kana ani ima beteli ibana dohot sude dongan na saudogan dungi di pauli madisi langgatan sada di bayan ma goang ni hajong jongan na el betel ala nani idanai di si debata idang bagusi ibana magadapon hahanai dungi mate masih di boga panagu sani segebekan na jolo cala di tanam ma ibana di toguni hari aga tukan dang sina ni betel kabe di bayan ma goang na hari aga bahut parandungan. Diulahai debata patagi daun ibana tu si Jacob dunggo ibana sian padang ngaram jala di pasu-pasu ibana. Jadi dok debata mamat dok ibana si Jacob do goangmu alai dang be si Jacob si Israel nama do honon goangmu. Jadi magoag si Israel nama ibana. Dong ini na debata mamat dok ibana au do debata pagogo naso hatu dosan gabe maho jala matogop mawi bangso sada jala pagluhutan yaka bangso makahagawan siyako jala pagluhutan yaka bangso makagawa siyako jala akaraja ruak siyan kotemo jala tano nang hulio tu si Abraham do tu si Ishak lionoko matuho do tu pinopang musogot lionoko tanoi dungi manaik madebata sian lapungna sian inganan pakatayan nai dohot si Jacob. Jadi di pajong si Jacob masada partinadaan sian batu di inganan pakatayan nai dohot debata diusion ma tu atas na pelian sinumon diusion dohot miyak tu gicang na dungi di bay si Jacob ma guang ni inganan pakatayan nai dohot debata bedel ni bogat mana sida sian betel adong dobe agas sangopas nagi magdalan asa satu pata mangitubu madisi Rahel masai mauli bana mangitubu jadi ni dia mauli bana mangitubu ni nasi basoi mamatdogi bana una koma biar ai sai gongomon mudo nang anak mon jadi alai dinalao tos hosana mate doi bana di bain ma guana ben oni ale anggua mana manggua ribana si Benjamin asa mate masih Rahel cara tak tarum di dalan lau tu Epata ima Bethlehem dungi di panjang si Jacob ma partinadat sada di atas tanoman nai ima partinadat di tanoman si Rahel kasi rasa nuahing dungi bokat masih Israel jala di pahebang udung-udung nai di bagi bani Miktol Edir. Jadi dung diingani si Israel tanui lau masih goyen magjol mahon si bilha jol mani amanai jala taboti doi tu si Israel alai 12 do anak ni si Jacob ia anak ni si Lea si Ruben buah baju ni si Jacob si Simeon si Levi si Juda si Isasak do si Jebulon ia anak ni si Rahel si Joseph do si Benjamin ia anak ni si Bilha gading ni si Rahel si Dan do si Naphtali ia anak ni si Silpa gading ni si Lea si Gad dohot si Aser ia anak ni si Jacob akan tubuh di Iban ima anak ni si Jacob akan tubuh di Ibana di padang Aram dungi saat masih Jacob tu si Ishak
amanai tu mamre tu Kiryat Arba ima Hebron pai soalatan ni si Abraham do si Ishak. Ia umur ni si Ishak 180 tahun do. Dungi tosma hosa ni si Ishak cala mate ibana sau matua cala maab di hanguluanon kabe di papungu ma ibana tu akau puna cala ditaram si Esau do si Jakob aka anak dai ibana.